Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Al-haditsu tsaminu, hadis yang kedelapan. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah bersabda, umirtu, diperintah aku, ujar Nabi, an uqatilan nasa, bahwa memerangi aku akan manusia. Hatta yashhadu, sehingga bersaksi mereka manusia, alla ilaha illallah, bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, dan bahwa Muhammad itu utusan Allah. Wa yuqimus salata, dan mendirikan mereka akan sembahyang, wa yutuz zakata, dan membayar mereka akan zakat. Fa idza fa'alu, apabila memperbuat mereka, dzalik, akan yang demikian itu, bersyahadat, sembahyang, berzakat, asamu, memelihara mereka, minni, daripada aku, dima'ahum, akan darah mereka, kada boleh dilukai, apalagi dibunuh. Wa amwalahum, dan mereka pun memelihara akan harta mereka, kada boleh diambil sebagai harta ghanimah, kada boleh diambil sebagai rampasan perang. Jangankan mengambil hartanya, memerangi orangnya aja kada boleh. Nah, jadi artinya apa? Kalau orang tuh sudah bersyahadat, sembahyang digawinya, zakat dibayarnya, maka orang itu kada boleh diapa-apai, kada boleh diganggu baik badannya ataupun pribadinya. Masalah hatinya itu serahkan ke Allah. Kalau misalnya dustainya haja beislam ini, sakira jangan bayar, sakira jangan ini, jangan itu misalnya. Ada orang kafir. Orang kafir ini dalam negara Islam itu wajib bayar pajak, jizyah bahasa ilmu fikihnya. Lalu si orang kafir ini sakiranya jangan bayar pajak, bayar jizyah, pura-puranya beislam. Nah, muntungnya bersyahadat, muntungnya bersyahadat, maka kita wajib artinya mempercayai apa yang diucapkan muntungnya itu. Walaupun sekadar di muntung haja, walaupun sekadar di mulut haja. Masalah hati itu serahkan ke Allah Ta'ala. Illa bihaqqil Islam, kecuali dengan hak Islam. Hak Islam seperti zakat, nah, itu wajib dikeluarkan. Kalau misalnya orang sudah, orang kafir ini kada hendak keluar duit, bayar pajak, lalu begitu masuk Islam, memang pajak kada wajib lagi lawan inya, walaupun Islamnya pura-pura. Namun zakat tetap wajib. Zakat tetap wajib. Wa hisabuhum 'alallahi ta'ala, dan hisab mereka atas Allah Ta'ala. Masalah kebenaran niatnya beislam itu sarahakan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini dari hadis ini kita ambil beberapa faidah. Yang pertama, wajib menyebarkan Islam. Wajib menyebarkan Islam. Sebagaimana Rasulullah disuruh untuk menyebarkan Islam. Bahkan kalau diperlukan perang, ya berperang. Ujar Nabi kan, aku disuruh memerangi lagi. Sampai orang-orang kafir bersyahadat masuk Islam. Nah, sampai itu lagi. Yang kedua, al-iltizam bil wajibat wal huquq, melazimi dengan kewajiban dan hak-hak. Kada cukup artinya sekadar syahadat saja kan di hadis tadi. Aku, jar Nabi, disuruh memerangi orang sampai mereka bersyahadat. Satu. Nang kedua napa? mereka mendirikan sembahyang dan mereka mau menunaikan zakat. Nah, jadi itu. Jadi kada cukup sekadar bersahadat saja. Mesti bujur kadanya nitu secara zahir, masalah hati urusan Allah Ta'ala, secara zahir keislaman itu ditunjukkan dengan inya sembahyang, inya bayar zakat. Kemudian lagi yang selanjutnya, dima'ul muslimin wa amwalihim mahfuzah, darah kaum muslimin dan harta mereka itu terpelihara, kada boleh diapa-apai. Orang Islam itu haram darahnya, haram dirinya, haram pribadinya untuk dikoyak. Haram darahnya untuk dikoyak, dikucurkan, haram pribadinya untuk disebarkan atau di apa, disebut-sebut di halayak orang. Kada boleh jua kita manguyai urang, kada boleh. Kita manyambat kajalikan urang, kada boleh. Itu ghibah. Dan ghibah itu bisa membuat kita bangkrut kena hari kiamat. Orang nang katuju menggibah itu, pahala amalnya itu akan tapindah kepada orang nang digibahnya. Orang nang katuju manyambat-nyambat kajalikan orang lain, maka orang lain itu akan mengambil pahala daripada inya hari kiamat. Kemudian lagi pelajaran yang berikutnya, yuhasabul insan fid dunya ala ma zahara minhu. Dihisab manusia di dunia itu atas apa yang nampak daripadanya. Apa nang nampak aja. Nah, wa amma ma akhfa, adapun sesuatu yang dia sembunyikan, fallah wahdah, maka Allah sendirian, huwallazi yuhasibu alaih, yang menghisab atas si manusia itu. Jadi artinya kita memperlakukan orang itu zahirnya haja. Jangankan kita, Rasulullah pun sidin zahirnya haja memperlakukan umat itu. Zaman bahari itu banyak nang pura-pura berislam untuk menghindari jizyah itu, atau mungkin untuk apa, mengetahui kelemahan Islam, pura-pura masuk Islam. Rasulullah tahu. Rasulullah tahu bahwa ini cuma pura-pura. Rasulullah tahu ini dia cuma di muntung haja beiman, padahal di hati ingkar dengan sidin. Tapi karena perintah Allah bahwa mempergauli orang itu secara nang zahirnya haja, masalah hati itu urusan Allah, maka Rasulullah memperlakukan daripada kaum munafik itu sesuai zahirnya haja, zahirnya haja. Kemudian lagi al-haditsu tasi'u, hadis yang kesembilan, at-taklif bima yustata'. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu qal, ujar Abi Hurairah ngaran sidin Abdurrahman bin Sakhar, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah bersabda, ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Apa yang kucegah kalian daripadanya, fajtanibuh, maka jauhi oleh kalian akan itu sesuatu. Napa-napa nang kutangati, jar Nabi, jauhi. Wa ma amartukum bihi, dan sesuatu yang aku suruh kalian dengannya, fa'tu, maka datangkan oleh kalian, minhu, dari sesuatu itu, mastata'tum, semampu kalian. Fa innama ahlakal ladzina min qablikum, maka bahwasanya ahlakal ladzina min qablikum, membinasaakan akan orang-orang sebelum kalian, kathratu masailihim, banyak pertanyaan mereka. Banyak betakun, bahari itu akhirnya jadi binasa. Banyak betakun. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, dan menyalahi mereka atas nabi-nabi mereka. Akibatnya napa? Banyak betakun, begitu disuruh, banyak nang kada kawa manggawi, banyak nang kada kawa malaksanaakan. Akhirnya celaka umat bahari itu gara-gara banyak takun itu tadi. Sebagaimana kisah nang masyhur dalam Al-Quran, dalam Al-Quran apa? Tentang menyumbali sapi, tentang menyumbali sapi. Waktu itu ada urang terbunuh, ada urang terbunuh. Maka nang terbunuh ni, nang terbunuh nang ini napa? Tokohnya, tokoh Bani Israel nang terbunuh ni. Dan kada diketahui siapa nang membunuhnya. Akhirnya datanglah Bani Israel kepada Nabi Musa, handak minta petunjuk, handak tahu siapa nang membunuh pemimpin kami nang ini. Tutuha masyarakat di kampung kami ni siapa? Urangnya tokoh terpandang, urang sugih pulang. Jadi ujar Nabi Musa, ujar Nabi Musa napa? Allah Ta'ala menyuruh, bila kalian handak tahu, bila kalian handak tahu siapa nang membunuhnya, fadzbahu baqarah. Sumbalih sapi. Sumbalih sapi, ujar Nabi Musa, ini perintah Tuhan. Sakali perintah Tuhan. Dan bila sudah disumbalih sapi itu, sapi nang apa haja? Sapi nang apa haja? Karena Tuhan menyuruh sumbalih sapi. Sakalinya Bani Israel, inya nang orang-orang mulai teh betakun, Bani Israel ni betakun artinya sapi nang apa? Sapi nang apa? Nah, mulai sulit sudah nih. Padahal waktu pertama itu disumbalih sapi, sapi nang apa haja? Sapi nang apa haja disumbalih? Ini betakun, sapi, artinya sapi nang kaya apa? Nah, lalu dipersulit oleh Tuhan. Ujar Tuhan, sapinya apa? La faridun la bikrun awanun baina dzalik. La faridun la bikrun, kada talalu tuha, kada talalu anum. Awanun baina dzalik, panyadang lah antara tuha dan anum nang itu. Betakun pulang, nang kaya apa warnanya ja pulang. Padahal caka artinya imbah situ gawi. Gawi selesai. Betakun, sapi banyak. Sapi banyak. Innal baqara tasyabaha alaina. Sapi banyak masih. Kada tuha, kada anum nitu. Sapi warnanya nang kaya apa? Warnanya kaya apa? Lalu dikatakan, innaha safra. Sapinya itu safra, kuning. Safra faqi'un launuha, kuning keemasan nang menyilaukan warnanya nitu. Sulit sudah nih dicari nih. Sulit. Masih haja betakun. Imbahnya pang, sapinya nitu mesti suah nang dipakai, suah dipakai sagan anu membajak sawah kah atau nang kaya apa kah? Nah, akhirnya jar Tuhan, itu sapi la dzalulun tutsirul ardha wa la tasqil harth. Musallamatun la syata fiha. Sapinya itu la dzalul, kada pernah dihinakan untuk membajak sawah. Wa la tasqil harth, kada pernah jua untuk menyirami tanaman. Jadi sapi itu bujur sapi nang terawat, nang kadada untuk membajak sawah, menyiram tanaman, kada tuha, kada anum, panyadang, warnanya kuning keemasan nang menyilaukan. Akhirnya mencari sapi itu adakah? Batamuan. Sapi itu ternyata milik ampun urang yatim, ampun seorang yatim. Nang mana yatim ini, yatim ini nya bakti lawan kuitan. Begitu abahnya meninggal, nya mulai lagi halus ngaran yatim, digaduli mama, inya bakti lawan mamanya. Pokoknya napa-napa gawian, inya kada mau menggawi sebelum beizin lawan nang mama. Lalu suatu hari si yatim ini disuruh nang mama menjual sapi. Menjual sapi. Nah, begitu ujar nang mama, ikam jual handak ai haraga 10 dinar misalnya. Jaka buat wahini harga sapi pasarannya misalnya 10 juta, nah nak jual sapi ini 10 juta. Begitu handak, begitu tulak ke pasar bawa sapi, sapi nang antik tadi teh. Di tengah jalan ada orang betakun, artinya sapi itu berapa? Dijual kah? Dijual. Berapa harganya? 10 juta, ujar mama. Lalu ujar orang nita, hakun lah jual, hakun lah ikam menjual 20 juta. Hakun lah ikam menjual 20 juta. Ujar si nang apa, si anak si yatim tadi, anu, 20 juta leh. Pasan mama 10 juta haja. Pasan mama 10 juta haja. Nah, mun kaitu ulun bulik ai dahulu ka rumah betakun, artinya, Ma, artinya bulih lah, artinya nu ada urang handak nukar 20 juta. Jadinya kada wani menjual, pada nyata kalo mun kita bapikir-pikir saurang ai. Ini pasan 10 juta, pasan 10 juta, tawar urang 20 juta, kada waninya menjual. Bulik dahulu inya, bulik. Ma, arti ada nang manawar sa 20 juta, kaya apa manjual kah? Ai jual ja nang mama. Nah, lalu tulak pulang inya ka pasar bawa sapi teh. Di tangah jalan batamu urang pulang. Artinya jual kah sapi? Dijual. Berapa? Ujar mama 20 juta. Ujar urang, jual lah 30 juta. Jual lah 30 juta. Nah, ujarnya pasan mama 20 juta jual, 30 juta ulun kada wani, ulun bulik dahulu bapadah pulang. Nah, bapadah artinya, Ma, ada urang manawar 30 juta, Ma ai, nah kaya apa? Jar mama, jual. Tulak ka pasar pulang. Di tangah jalan batamu urang pulang. Batakun, berapa harganya? 30 juta. Ujar urang, 40 juta jual lah. Kada jualnya pulang, bulik pulang ka rumah. Jadi jar nang mama ni ada kelainan ini nih. Ini pasti kada manusia biasa. Ini pasti utusan Tuhan. Akhirnya apa? Ujar nang mama, ikam takuni haja barapa garang artinya, napa kahandak si urang nitu mati nang kaya ini nih. Ini lain urang, ini kada manusia nak ai urangnya nang ini nih. Nah, akhirnya begitu di tangah jalan batamuan, artinya kisahakan ai, artinya jar mama ulun, kahandak pian nang kaya apa garang? Nah, lalu ujar urang tadi, ini Bani Israel handak mancari sapi nang ampun, nang cirinya nang kaya ampun ikam nang ini. Dan ini satu-satunya. Dan ikam jangan manjual sapi nini kecuali dengan saharga sabarat sapi itu timbangan amas. Sabarat timbangan sapi itu, berapa sapi itu baratnya, diganti lawan amas. Akhirnya dasar bujur jua ai, pas Bani Israel ini abut mencari nih, mencari sapi nang ciri-ciri nang kaya itu tadi, dapat. Begitu betakun berapa harganya, sambatnya ai sabarat amas, sabarat sapi diganti lawan timbangan amas. Artinya berapa barat sapi? Misalnya barat sapi 100 kilo, 100 kilo amas. Barat sapi 100 kilo, 100 kilo amasnya. Handak kada jadi sawat buhan Bani Israel ni. Tapi bila kada ditukari, kada tahu siapa nang membunuh pimpinan saurang. Siapa nang membunuh pimpinan saurang. Akhirnya Bani Israel ini batuturukan, bakukumpulan, takumpul amas seberat sapi nitu. Nah, akhirnya apa? Sapi itu disumbalih, kemudian diambil Nabi Musa, artinya buntutnya tadi, dipukulakan buntut itu ka jenazah si pemimpin itu, hidupnya. Tapi hidup tu sekadar nang artinya apa? Mengatakan siapa nang membunuh inya, itu aja pulang. Begitu dipukul lawan buntut sapi nang itu, hidup, ditakuni siapa nang membunuh pian. Lalu bakisah ai, ini, ini, ini nang membunuh diaku, ini, ini nang terlibat. Imbah tu mati ai pulang. Nah, jadi dari pelajaran itu lah, buntung ai nih, isuk bulikan kalo buhan karantina nang setengah bulan nih. Nah, kunci sukses kehidupan dunia itu, dan bukan hanya dunia, itu adalah kuitan. Kuitan. Jadi amun ikam ni, jalan pintas nang ini nih. Amun ikam handak nyaman hidup di dunia dan di akhirat, bausaha, bausaha sedapat mungkin jangan mambuat kuitan manangis, jangan mambuat kuitan sadih. Bausaha semampu kita menyenangkan kuitan, semampu kita. Perkara arti kita sudah bausaha kuitan ini kada menangis, kada sadih, tatap haja sidin menangis, itu Allah tahu haja. Tapi nang jelas kita bausaha semampu kita membuat kuitan itu jangan sadih, jangan sampai menangis gara-gara kita, jangan sampai sadih gara-gara kita. Amun kawa kita mahimungi sidin, mahimungi sidin, terus mahimungi sidin, itu adalah kunci sukses dunia dan akhirat. Kunci sukses dunia akhirat. Sugih ikam cagaran. Sugih. Kaya ini nah, si pemuda ini nih. Karena inya bakti lawan kuitan, jadi urang sugih pada zaman itu. Ai, baisi amas sabarat sapi. Ayo, baisi amas sabarat sapi. Barakat inya maasi lawan kuitannya aja ikam. Kemudian al-iqtisar alal halal thayyib. Hadis yang ke-10, an Abi Hurairah qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.